hareuem tapeugah hareuem. Nyan meunyoe na nyang peugah-peugah atra hareuem nyang ka jeulaih na lam Al-Quran, tapeuhaleue, kafé, murtad. Dalam Al-Quran surat Al-Maidah ayat ke-30 neupeugah lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsum min amalis syaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hai ureuëng-ureuëng nyang beriman, hanya saja minuman keras, berjudi, menyembah berhala, mengundi nasib, rijsum min amalis syaitan. Pekerjaan kotor, najis, bahagian daripada pekerjaan syaitan. Fajtanibuhu, maka jauhkan oleh kamu. La'allakum tuflihun, supaya kamu menjadi orang-orang yang mendapat kemenangan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peuet boh perbuatan maksiat Allah sejajarkan, senafaskan bak peuet boh nyan. Yang pertama, minuman keras, mabuk, jenis narkoba lagée lôn peugah bunoe. Yang kedua, judi. Yang ketiga, menyembah berhala. Yang keempat, mengundi nasib. Peuet boh buet maksiat nyoe Allah sejajarkan. Saban nyan buet syaitan, laknatillah. Jaga beugét. Lé nyan treuk lom ayat nyang leubeh kreueh lom. Ayat ke-31 surah Al-Maidah. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawah wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillah wa 'anis shalah, fahal antum muntahun. Hanya saja syaitan itu hendak menjatuhkan kamu di dalam permusuhan dan kebencian disebabkan oleh minuman keras dan berjudi. Wa yasuddakum an dzikrillah, dan hendak melarang ia akan kamu, syaitan tersebut, daripada mengingat Allah dan daripada sembahyang. Fahal antum muntahun? Maka, adakah tiada kamu menjauhinya? Maknanya, jauhikanlah. Sahabat-sahabat Rasulullah lheueh treun ayat nyoe, bak masa nyan nyang na meu'en judi, nyang na mabök, mandum geukeubah. Karena geuteupeue keras that ancaman Allah, nyan tipu daya syaitan ingin menjatuhkan geutanyoe dalam kebinasaan dan juga ingin menjatuhkan geutanyoe lupa akan Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada mengingat Allah. Nyan dua boh buet, minum minuman keras dan juga mabuk, juga itu judi. Maka keubah. Watée geubaca ayat nyan bak Saidina Umar, peue neukheun lé Saidina Umar, "Intahaina, intahaina, kami tinggalkan, kami tinggalkan." Nyan ban syedara lôn. Nyan buet syaitan. Lam hadis Rasulullah saboh neupeugah, "Man la'iba bin nardasir, faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Ureuëng-ureuëng nyang meu'en dadu, baik langsong aneuëk batée geumat, baik hana langsong geutigon-tigon meulalui HP uroe nyoe ka hayeu, ka canggih lewat internet, HP Android. Faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir. Nyan saban that lagée ka itulok jaroe jih lam asoe dan darah bui. Geutanyoe meunyoe tajak u Medan, kadang-kadang teungku meutuwah taeu warong bu nyang na ulée bui. Até taeu bak warong bu, taneuk pajoh bu ka deuek na ulée bui. Muntah teungku, luwat teuh, lan teuh. Han tajeuet pajoh bui karena geularang lé Allah Taala najis. Tapi, uroe nyoe, aneuëk-aneuëk muda geutanyoe trok bak tuha peuet gampông, tuha lapan gampông, keuchik ladôm. Bak keudè kupi lam gampông, tiep-tiep uroe meujeuem-jeuem jaroe lam asoe bui, jaroe lam darah bui. Sip! Nyan jaroe tiep-tiep uroe lam asoe bui, jaroe tiep-tiep uroe lam darah bui. Keu bui beungéh, keu bui hana galak, tapi tiep-tiep uroe jaroe lam asoe dan darah bui. Geupeusaban lé peunafsir neupeugah, neupeusaban teungku meutuwah, Pajoh bui ngon meu'en judi kon rot segi najis, rot segi sama-sama hareuem. Jadi meunyoe meunan ureuëng meu'en judi saban that lagée ureuëng pajoh si bui. Nyang keujeuet ho nyoe, masyarakat lôn, aneuk-aneuk muda lôn nyang na di Peuradén. Mulai malam nyoe nyang na wifi bak keudè kupi, neutamah culok jaroe lam asoe bui bék 2 jeuem, neutamah 1 jeuem teuk. Paléh-paléh ureuëng jameun. Paléh-paléh ureuëng jameun pulang sigoe teuk. Lhée goe ulang. Paléh-paléh ureuëng jameun. Geumeu'en judi geumeusom. Lam lauteun geujak. Ureuëng nyoe paléh, peue mazhab paléh. Lam keudè kupi, ramé-ramé meusapat, meu'en judi. Malém peuet tan lé. Muka lagée muka bui. Nyan po-po keudè kupi beubangga neuh. Nyang le awak meu'en chip bak keudè droe bèk neukheun-kheun sapeue. Nyan po keudè kupi kon han jeuet, teukeudi iduek teungku meutuah kadang-kadang ieu pidato inan, ieu keu nyan ngon wifi, na peureulèe beubeurita, hana masalah lam agama boleh untuk teupeu peungeutahuan, hana peue-peue. Tapi neuteupeue bak keudè kupi droeneuh, imeu'en chip, iduek meukelompok, jikhém teungoh-teungoh malam, kadang-kadang po-po lhèe ureueng laén tan teungoh di inan. Han jitham. 50 droe ureueng duek bak keudè kupi nyan dosa tanggong lé po keudè kupi. Bèk neuanggap hana roh droe lé po keudè kupi. Meunyoe hana ata droe neuseudiakan, hana pat iduek awaknyan. Teuma dukung nyang kupeugah hana ijép lé i, hai, bèk masalah ngon nyan. Droeneuh uroe nyoe kon neubuka kupi, neubuka keudè uroe nyoe. Hana patéh, neujak siat bak jalan ramai, bak sagoe jalan ramai na saboh nan keudè kupi Cita Rasa. Nyan wifi tan inan, TV tan sapeue tan, 5 juta leubeh siuroe lagoe kupi. Aduh, alasan ureueng puih lagoe kupi kèe. Kon kupi neumeukat, keudè neumeukat, pane lagoe. Aci meukat keudè, beumangat kupi. Trok ureueng nyang seutôt teungoh tuan. Nyoe kon droeneuh, keudè neumeukat. Ladôm peubloe pakèt lom binoe neumanyak 2 ribèe, meu'en game trok 4 jeuem, utak PKI mandum. Lôn ulang. Nyang na keudè-keudè kupi nyang peubloe pakèt ka neumanyak binoe, reuloh neumanyak meu'en game trok 5 jeuem, nyang utak PKI. Hana teutuju kukheun sigoe teuk, hana mewah keutan. Utak PKI. Sigoe teuk. Utak PKI. Beungèh atau beungèh, neukeunak-keunak sukai Meulayu. Ubena reuloh neumanyak tu. Nyang cok péng jak haji lom, dua haji paléh droeneuh. Bana ulèe kasét malam nyoe. Bangga tu. Duek khém inan bak keudè kupi ramé-ramé dan sepakat. Meunyoe Honda hana pat tapeudong lé, pat parkir, khém inan meu'en judi, sepakat mandum. Gèt droe lagèe awak jahiliyah. Ingat, apabila lahé-lahé ka tapeuleumah peurmusuhan deungon Allah, nyan judi Allah nyang tham. Oi, judi Allah nyang tham, Nabi nyang tham. Tameu'en judi beurati tapeulahé peurmusuhan deungon Allah dan deungon Nabi teuh. Kheun Allah, "Hai hamba Lôn, apabila gata ka lahé-lahé tapeugah peurmusuhan ngon Lôn, preh, akan Lôn peuleumah keukuatan Lôn." Maka jih bala demi bala tarasa Lôn. Pakon? Zalém lam gampông ka. Tinggai bak binéh glé, peugah tu lagèe lam kota. Laén lam kawan bui tinggai. Kon lahina hana lahina, bèk na peugah nyoe barokon, nyoe ka peungeuh barokon, kon drah druh bui rak nai tu. Inoe ka gleh kana rumoh donya, ada cuek. Bèk na peugah kon, ka peungeuh. Nyang keuchik-keuchik lam gampông Teungku Imum peugah peuraturan beu. Bèk ka neumanyak bubena peubloe pakèt. Pulang sigoe teuk pakèt utak beu, bèk utak lagak ulèe mantong. Beusayang generasi bubena ulèe. Ladôm han sép bak keudè peugah jambo jaga, jambo lam binéh nyan beu teuk nyan apai duek aneuk miet. Utak beu. Ka hék kuyok. Nyang lôn peugah nyoe kon keu beungèh, Teungku, sayang generasi bubena. Nyoe hai nyang takeubah nyoe, nyoe aneuk nyoe nyang teungoh peutimang agama. Ureueng nyoe nyan, cit, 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 cit. Kata dia, "Cit mak, cit mak, cit mak, cit mak." Nyang tuha-tuha gampông pih nyang buet. Nyan duek tuha lah, ka tatreun tuha tajok keu gob keudeh. Hai tuha Peue tukang meu'en chip? Ék gak gampông. Na gampông keuchik tukang peubloe pakai chip. Nyan payah takheun keuchik nyan mulai u Aceh Meukam sampai bak ôk jahiliyah meusaboh. Jaga beugöt sayang aneuk-aneuk nanggroe. Ka, mak ayah nyang Tuhan muliakan. Saboh teuk neupeugah lam hadis Rasulullah pun kheun, "Man la'iba bin nardi faqad asallaha wa rasulah." Di barang kakoe jimeu'en judi, jimeu'en dadu nyan, nyan sungguh yaitu telah memurkai Allah dan Rasul. Geutanyoe ka tamusoh ngon Allah, ka tamusoh ngon Rasulullah, meunyoe ngon tameu'en judi nyan, Teungku meutuah berbahagia. Ngon lôn baroesa meurumpok, Teungku meutuah. Ipeugah, "Teungku, ilôn baroesa Teungku rugoe lôn. Lam puasa, puasa likot, ka awai ka na tanyong." Imeu'en chip, Teungku meutuah, rugoe 10 juta abéh péng. 10 juta lam sibuleuen. Sidroe aneuk keumuen lôn di Pidie Jaya. Keu ka u Pidie, keu Pidie Jaya, Pidie. Ka. Mak ayah lôn nyang Tuhan muliakan. Jadi, imeu'en judi, Teungku meutuah. Mutang judi, neukira laju, imutang judi, saboh moto ipeubloe ibayeue han sép mak. Teuma neutamong keunoe jom bak daerah Nampat, lateuh balée lôn, bèk duek pintoe ateueh balée nyoe, bèk duek pintoe, jak keuduek ureueng nyang peuduek. Mam ikan tenawa, wajah lam buku. Tapi lôn yakin hana peubrat jih. Memang beutôi, ka brat daripada ureueng, tapi insya Allah hana peubrat. Ka mak ayah nyang Tuhan muliakan. Kemudian yang terakhir, nikmat nyang paleng rayeuk neujok lé Allah yaitu Islam. Nyoe Islam nikmat nyang paleng rayeuk. Wariskan kepada aneuk-aneuk cucoe geutanyoe Islam. Mak ayah yang berbahagia. Dayah, balai pengajian merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apabila lam gampông geutanyoe na dayah, lam gampông geutanyoe na balée beuet, lam gampông geutanyoe na majelis-majelis taklim, yakinlah aliran-aliran sesat akan hantok tamong lam gampông geutanyoe. Apakah Syiah, apakah Wahabi, apakah liberal dan sebagainya, akan han tamong lam gampông geutanyoe apabila na dayah, balai pengajian dan juga na mantong majelis-majelis taklim. Bersyukur tanyoe kepada Allah, gurée geutanyoe geuwoe dari Bangladesh, geupeudong balée mak meutuah teumpat-teumpat geupeubeuet aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Meunyak glah tanggong jaweueb geutanyoe ureueng syiek uroe nyoe. Karena tanyoe dituntut oleh Islam dua perkara. Dikheun lé Islam, hai penganut lôn, lôn tuntut kepada gata dua perkara. Yang pertama zahir, yang kedua batin. Peue zahir, sembahyang, puasa, zakat, haji, geupeunan deungon amalan. Yang kedua, yaitu batin. Keyakinan geutanyoe tentang zat Allah, sifat Allah, juga azab neraka dan nikmat syurga, azab kubur dan nikmat kubur. Nyan geupeunan iktikad dan iktikad geupeunan. Jadi, dua boh perkara nyang dituntut lé Islam kepada geutanyoe sebagai ureueng Islam. Sebagaimana Islam geutuntut tanyoe dua perkara, meunyoe meunan tanyoe ayah, ho droeneuh ayah, ho droeneuh lakoe, geutuntut lé syariat kepada geutanyoe suami dan tanyoe ayah dua perkara juga, lahé dan batin. Maknanya, wajéb tabri nafakah lahé dan nafakah batin kepada aneuk dan peurumoh geutanyoe. Nafakah lahé peugöt peurumoh, bloe pakaian, minuman, sakét, dan ubat, nyan nafakah zahir. Nafakah batin, yang pertama, peurumoh hubungan suami istri. Yang kedua, pasoe ileumèe agama lam dada peurumoh dan dada aneuk. Wajéb ateueh ayah. Ho na ayah, aneuk tanyoe nyang geujok lé Allah, wajéb tanyoe ayah ngon mak peurunoe akidah iktikad 50 keu aneuk. Wajéb peurunoe tata cara ibadah, seumayang, puasa dan sebagainya bak aneuk. Meunan cit lakoe keupada peurumoh. Nyoe keuwajéban ureueng syiek lôn. Biet hana peurunoe peurumoh ileumèe agama, biet hana peurunoe aneuk ileumèe agama, hanjeuet droeneuh hana neujak beuet peurumoh, hanjeuet droeneuh hana neujak beuet aneuk, maka lakoe ataupun ayah, ayah zalim. Meunyoe tanyoe ayah zalim ataupun lakoe zalim membiarkan peurumoh lam bangai, nyan ayah, walaupun ka lheueh neujak haji 20 goe keudeh, walaupun teungku meutuah ayah lôn neuseumayang 1000 rakaat siuroe simalam, peurumoh neubiarkan bangai hana muphom ileumèe agama, lakoe zalim, lakoe zalim, nuraka ka ipreh. Umi, lôn tanyong bak droeneuh, jaweueb beujujur, mak. Inoe di Pradin, lheueh neumeunikah, neuwoe rumoh, neuduek lam kamba dua ngon lakoe neuh. Na tom ikheun lé lakoe neuh watèe ban kawen, "Dik," ikheun lé lakoe neuh, "Gata uroe nyoe ka jeuet keu peurumoh lôn, Dik. Lôn wajéb lôn bri nafakah keu gata, nafakah lahé, lôn peugöt rumoh, nyoe gohlom na rumoh, taduek bak rumoh mak julée siat. Honda keupeurluan gata lôn bloe. Lheueh nyan bajèe gata lôn bloe dan fasilitas. Nyang keudua, nafakah batin, hubungan suami istri, lôn pih mampu, lôn mantong muda, lôn sehat, neubri lé Allah. Tapi sipu, Dik, nyang hana mampu lôn, Dik. Lôn bri ileumèe agama keupada gata. Lôn hanjeuet uroe jih hana lôn jak beuet, geuyue jak lé ayah hana lôn jak beuet. Meunyoe meunan, Dik, meunyoe gata sayang keu lôn, meunyoe gata cinta keu lôn, bèk sampoe lôn geupasoe lam nuraka lé Allah singoh. Pat mantong na majelis taklim, baik bak balè beuet, di meunasah ataupun di meuseujid, tajak, Dik, beuh, meunyak taturi Allah, meunyak tatu'oh ibadah. Bèk sampoe geulhom lôn lam nuraka gara-gara bangai gata hana muphom ileumèe agama." Na lakoe nyang peugah meunan mak lheueh kawen teuh? Na meusidroe mantong, bèk tikhan sidroe meunan. Meutikhan tak? Oh, ayah lôn, nyan tapeugah haba ngon droeneuh siat. Nyan droeneuh ka tuha-tuha, meunyoe peurumoh ka na, ladôm kon saboh dua, dua boh ladôm. Ka. Nyan apabila peurumoh droeneuh hana muphom ileumèe agama, bèk na khém-khém that ilèe uroe nyoe, nuraka ka ipreh droeneuh. Kareuna pakon wajéb keu tabri nafakah nyang keu peurumoh, nafakah batin, peunoh ileumèe agama. Droeneuh hanjeuet, yue jak peurumoh bak beuet, majelis taklim ikot. Meuhan Teungku meutuah, leubeh-leubeh ilmu turi Allah lagèe meunoe tapeugah. Nyoe donya hana tameunoe ileumèe tauhid. Allah hana taturi, lôb lam kubu mak meutuah. Lheueh geupeugah phan geuseumanoe, geuseumayang manyèt. Lheueh nyan geuba lam kubu, geutanom geugila-gila lam kubu. Woe mandum geutanyong lé malaikat Mungkar wa Nakir, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe uroe nyoe donya hana taturi Allah, bèk neujak lumpoe jeuet neujaweueb, Teungku meutuah, ureueng sidroe nyang berbahagia. I donya mantong udép hana taturi Allah, apalagi maté kiban taturi Allah, Teungku. Meunyoe meunan nyoe bahaya, ureueng sidroe berbahagia. Oleh karena demikian, tanyoe mak meutuah, nyoe kheueh balai pengajian nyoe. Lôn kalon balai, Teungku meutuah, ubit-ubit that inoe. Hana peue-peue sabab aneuk miet hana ramé lom. Nyoe lôn kalon mak meutuah nyoe, mari tanyoe beurôh lam tabrak ujeuen nyoe. Nyan bèk na kheun keu lôn eunteuk. Bak na tajak bak dakwah, meunyoe ujeuen kheun laju, hana paih sagai dakwah bukan, cukôp malang teungku dakwah. Pakon? Asai gobnyan dakwah di ka ujeuen. Ilôn kon malang, na kumanoe, meunoe teuma itam droe beusi. Nyoe mak ayah berbahagia. Jadi, mantong deuh Abu? Deuh, meunyoe deuh, pih peugah haba lé hana peue-peue. Umi mantong deuh. Ha, hana peue adak bulut. Tameulakèe doa bak Allah, leupie malam nyoe teungoh tadakwah, teungoh tadeungoe dakwah, beuneubi leupie nyoe sampoe singoh lam kubu. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyoe teungoh lôn ngieng ka pulai, lôn bungong lagak-lagak that, na janda bolong peue hana nyoe. Bak jinoe macam ka na nan, nan bungong janda bolong. Nyang idéh bak lôn nyang paleng meuhai awak nyoe kon janda bolong, peurawan bolong, cukup meuhai. Kana nan bungong uroe nyoe lidah mertua. Nyoe payah taboh dua uroe teuk saboh bungong nyang göt lidah teungku teupeu. Bèk gadoh lidah mertua. Mak nyang lôn tuan muliakan. Ureueng syiek lôn nyang lôn tuan muliakan. Nyoe peunteng mak meutuah. Dayah, balai pengajian merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Mak nyang berbahagia, bunoe teuduek-duek aneuk geutanyoe nyang phon bajèe putéh, nyoe kheueh nyang akan peutimang agama dan bansa keu mak meutuah. Meunyoe meunan, tanyoe ureueng syiek lôn beujeuet keu ureueng nyang meurumpok predikat ureueng nyang paleng göt lam agama. Dalam saboh hadis Rasulullah menyatakan, "Khaslatani la syai'a afdalu minhuma." Dua peukara ataupun dua peurilaku hana leubeh göt di ateueh dua nyan. Nyang peurtama, al-imanu billah, beriman kepada Allah. Nyang keudua, yaitu wan naf'u lil muslimin, memberi manfaat kepada orang Islam yang lain. Neupeugah dalam tafsir ai, bil maqal, deungon lisan. Nyang keudua, bil jah, deungon keukuasaan. Nyang keulhèe, bil mal, deungon harta. Nyang keupeuet, bil badan. Syedara lôn, mak nyang berbahagia, seudeukah na lhèe macam seudeukah. Nyang peurtama, seudeukah bil lisan. Teungku-teungku geuteumeubeuet geupeuna ileumèe agama keu geutanyoe, nyan seudeukah. Nyang keudua, seudeukah bil mal, deungon harta, keu guru kéh. Nyang keulhèe, seudeukah bil badan. Nyoe balè nyang ka teudong nyoe pat mak meutuwah, bantu. Teuingat that lôn tuan mak meutuwah lam saboh hadis, yaitu, "Man a'ana talibal ilmi a'tahullahu kitabahu biyaminih." Di barangkasoe jibantu ureueng nyang mita ileumèe, ileumèe agama Allah. Bantu lagèe nyoe teungku meutuwah. Ta-eu balè, tameureuloh hi peureulèe lom balè di sinoe. Untuk tapeudong keu aneuk geutanyoe lom. Lheueh nyan di likot hai mak meutuwah peureulèe WC saboh. Aneuk até jak beuet sakét èk teungku meutuwah bèk susah teungku. Nyan bantu dayah. Tanyoe nyang na na péng teungku meutuwah bèk neupreh meuninggai. Bèk na wasiet bak aneuk, "Neuk, teukeudi meuninggai-meuninggai lôn ka peubloe harta lôn ka peugöt WC saboh." Bèk neupreh maté. Oh watèe udép neujukong gohlom teuntèe göt that aneuk neudum. Ka, di barangkasoe jibantu ureueng nyang mita ileumèe. A'tahullahu kitabahu biyaminih. Geubri surat amalan tacok ngon jaroe uneuen singoh. Lhèe boh Allah gambarkan ureueng cok surat amalan singoh di akhirat. Na nyang cok ngon jaroe uneuen, na nyang cok ngon jaroe wie, na nyang cok rot rhueng rot likot. Nyang cok surat amal ngon jaroe wie, nyang cok surat amal ngon rot likot, asoe nuraka. Nyang cok surat amal ngon jaroe uneuen, asoe syeuruga. Salah saboh buet nyang tapeubuet sehingga geujok surat amalan ngon jaroe uneuen, bantu ureueng nyang mita ileumèe. Nyoe mak, bantu fasilitas. Nyan neubantu mak. Geutanyoe sabab brat-brat that kriet, Teungku. Barô geulakèe, barô tabi. Bèk meunan tanyong nyoe. Teungku, peue na peureulèe dayah nyoe Teungku bak balè droeneuh nyang tabantu bacut-bacut sapo? Beumeunan, bèk neupreh geulakèe, Teungku sang geulakèe malèe lagi. Sang-sang Teungku buwoe bak peunoh dayah bak daha bak droeneuh. Tanyoe beumuphom. Meunyoe han meunan, neucok aneuk neuh neupeubuet keu droeneuh maséng-maséng di rumoh. Neupeunoh, neupasoe lé keudroe, "Ayeh ba, ayeh ba, ayeh ba," maté han jeuet di aneuk, meutanyoe hai tem nunggu. Keu nyoe, ka jeuet ayah beuh dua goe, bukon jeuet. Alif tabari alif, bari i, alif tabari u, ai u, babi boh, salamu, jeuet leumbeuet, lampu ka tiga. Sang na model nyan baru leuwih khe, mah. Keu sigoe teuk, alif tabari alif, bari i, alif tabari u, ai u, babi boh, salamu, jeuet leumbeuet, sadaqallahul adzim. Ka lheueh, mak. Ka geudôk ni. Hah? Baru dua goe. Meunyoe neupeugah dua goe. Ilôn ai waktu ilée. Sapoh maté tu. Han jeuet tapeubuet keudroe teuh. Ilôn aneuk gurèe na saboh sideh. Lheueh geupeubuet Quran dua goe, langsung iduek di Quran. Tapi meunyoe tayue jok bak adat bak gurèe keu sinoe, iya keu gurèe seugan, keu gurèe mak, item beuet bunoe, cara aneuk nyan jibeuet. Nyoe jaga beugöt. Bantu dayah, bantu balè beuet le macam. Nyang peurtama bantu ngon péng, ngon na péng. Hana péng bantu ngon teunaga. Hana teunaga bantu ngon pikeran. Hana pikeran bantu ngon doa. Hana doa, im mantong ka rôh bantu cit. Hana tapeugah-peugah sapeue. Ladôm lam gampông na model, kiban model, bantu ngon harta hana, bantu ngon teunaga hana, bantu ngon pikeran hana, ngon doa tan. Im pih han, ladôm peugah teungku hana beutôi. Hai, duek noe buet geupeudong balè geupeubeuet aneuk hana beutôi. Soe nyang beutôi? Droeneuh nyang beutôi nyang sabe-sabe ngon bui di nanggroe. Lôn ulang lé teuk, oi, teungku geuwoe keunoe geupeugah balè meunyak nampak beuet aneuk droe, meunyak carông, meunyak turi Allah, meunyak jikirém doa ateueh maté neuh. Neujeuet peugah teungku salah, hana beutôi sapeue tan mantu. Idroe neuti uroe ngon bui di seumayang hana sapeue han. Nyan nak peugah gét droeneuh. Buet mazhab paling. Ya, ureueng peugah teungku hana beutôi. Teungku imum lam gampông ka hana beutôi, teungku imum hai. Nyang buet leubo teuh soe sabe, teumaté. Adoh peugah hana beutôi teungku, hana beutôi teungku. Tanyoe wai hana beutôi. Nyoe jaga beugöt. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, nyoe cukup penting, bantu dayah. Nyang keudua, ayah-ayah lôn, nyoe tanyoe bandum-bandum bèk na anggap remeh lé droeneuh masalah ileumèe. Buet nyang paleng ceula lam agama, ureueng bangai hana muphom ileumèe. Kon ureueng hana seumayang nyang paleng ceula nyoe. Kon ureuëng hana boh jakeuet nyang paleng ceula. Kon ureuëng hana jak puasa nyang paleng ceula lam agama. Ureuëng hana iéleumé, nyoe uboe lôn boi wahé. Hana patéh lôn baca dalil saboh. Ali karamallahu wajhah neukheun, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia itu, sungguh mereka itu menjadi orang-orang yang saleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Limong boh sifeuet teucela hana iduek bak tanyoe barô ikheun tanyoe ureuëng saleh. Tapi meunyoe mantong limong boh sifeuet teucela nyan, beurangkaban jeuet taibadah, hana geukheun tanyoe ureuëng saleh lom. Dah, al-qana'atu bil jahli. Yang pertama, ridha dengan kebodohan. Nyoe sifeuet nyang paleng teucela. Sidroe lakoe hana muphom iéleumé agama, tulo-tulo keudroe hana meurasa susah hana jeuet iéleumé agama. Lheueh nyan kawen peurumoh hana jeuet iéleumé agama, hana meurasa susah peurumoh hana muphom iéleumé agama. Geubri aneuk lé Allah Taala lhée peuet limong aneuk teungku meutuwah, hana meurasa susah hana iéleumé agama. Meulimong boh taba u glé teungku meutuwah. Meujan-jan sigoe-goe ka talo teungoh bui. Di bui, até lahé aneuk mandum jeuet keu aneuk bui, meusaboh hana jeuet keu aneuk asèe. Dikuasai ilmu perikanan, dikuasai ilmu teknologi, dikuasai ilmu kedokteran, dikuasai ilmu politik, dikuasai. Ubena iéleumé bandum na dikuasai lé jih. Tapi Allah hana ituri teungku. Keu Allah hana yö. Nyan Allah sangat benci kepada mereka. Nyang keujeuet hana peue neuandalkan sikula manyang. Contoh aneuk neujak sikula habéh lampôh, habéh tanoh. Ijak sikula S1 di Banda Aceh, S2 u Medan, S3 u Australia, dan kadang u Amerika. Profesor doktor aneuk. Carông iéleumé dumpeue jeuet, tapi agama hana turi keu Allah hana yö. Nyan aneuk droen sangat geubenci lé Allah, walau meujuta ureuëng kagum keupada aneuk droen. Keujeuet hana peue teuharab teungku. Sikula manyang meunyoe hana beuet, meunyoe hana iéleumé agama, hana yö keu Allah, mandum jeuet keu pancuri lé teungku. That raya-raya pangkat teungku, that raya-raya jabatan, mandum pancuri. S1 seukut, ka saboh sagoe habéh dragoe. S2 sawit, ka sabé saboh teuk. S3 sampôh sawit, seukut sampôh, habéh ilmu dragoe. Aci teungku peugah kon siat bak lôn. Nyan meuteun na lam kawan droe nyang hayeue-hayeue sikula. Agama hana sabé pajoh hayeue meudragoe. Aci lôn peugah kon dah. Aci teuka sabé kon. Nyang manyang-manyang sikula hana agama pancuri ujong. Teuma meunyoe taceumeucue pancuri teungku ujong keupeue tajak sikula, hari ada hana tajak sikula kan jeuet cit taceumeucue. Bana peugah kon teungku. Lam gampông tingkat keuchik mantong teungku meutuwah, meunyoe hana iéleumé agama hana pre pajoh atra gampông. Meunyoe hana agama, tapi meunyoe keuchik meuagama yö keu Allah, 1000 rupiah han pajoh atra masyarakat. Kareuna geuingat, "Ya Allah, ka jeuet masyarakat lôn lôn peungeut, tapi droen han jeuet lôn peungeut, ya Allah." Uroe nyoe tanyoe meurasa beuruntung tacok péng gob. Kareuna ureuëng nyan teungku meutuwah, ék tapeungeut. Tanyoe meurasa beuruntung uroe nyoe, tapi beuneuteupeu, óh watée akhirat teungoh tanyoe nyang rugoe, ureuëng nyan nyang meuuntông. Pakon? Payah bayeue atra gob di akhirat teungku meutuwah nyang beubahgia. Nyang keujeuet teungku meutuwah lagée tanyoe lagée ureuëng kheun jameun. Lôn keunan lôn kheun syair jameun saboh teuh dakwah. Peue lôn kheun? Bubeuleuleueng eungkot beucut-cut, donya beuna, akhirat tatuntut, donya beuna, akhirat tatuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob, neujak jok aneuk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuk carông neujak jok sikula u luwa nanggroe, jih han jipeungeut lé gob. Iéleumé agama hana, keu Allah hana yo, sabe-sabe aneuk droeneuh jeuet keu ureuëng peungeut gob. Aneuk beuet neujak jok bak beuet, malém han jipeungeut gob. Sikula hana meubeuo, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Neudoa apa? Aci ulang, aci ulang. Droen teungku han teu'oh, nyang na teuingat neuputra, gob ikheun keu droen 30 thon nyang ka u likot, sang-sang lagèe barô bak punyueng mantong. Nyan, jak jok aneuk bak sikula, jak jok bicara aneuk bak sikula. Agama bèk takeubah. Nyoe mi, hareuta bèk ôk uroe nyoe ngon péng tabloe lampôh 2000 mètè, ngon péng haleue. Icok lampôh nyan watèe meuninggai tanyoe lé aneuk, boh pineung, boh u icok. Manfaat ipajoh lé aneuk meungalir keu geutanyoe mak meutuwah dan meuseudeukah bubé ôk. Tapi hareuta nyang tabloe ngon atra hareuem, maken meutamah hareuta nyan, maken keunong azeub, maken keunong azeub, maken keunong azeub bak Allah. Hasé, atra hareuem tauseuha ipajoh lé aneuk uroe nyoe. Nyoe beuhati-hati ureueng syiek lôn. Bèk neumiké hana masalah atra hareuem nyan, masalah teungku sampoe maté teuh. Maka jeuet peureulèe that ileumèe agama. Peureulèe that ileumèe agama. Keupeue tameurunoe ileumèe? Meunyo yo teuka Allah. Kon meunyo ikheun ulama lé gob kon. Malém jih, tapi hana yo keu Allah lom gohlom ulama. Walaupun jipeuulama-ulama lé gob, meunyo gohlom yo keu Allah gohlom ulama. Sidroe ureueng ka sapa abu lé geutanyoe, "Abu, abu, abu." Tapi hana yo keu Allah lom di abu nyan. Hareuem mantong ipajoh di abu nyan. Suap menyuap mantong ipajoh di abu nyan. Riba mantong ipajoh di abu nyan. Hana geukheun lom di ulama dalam pandangan agama. Walau ka tapeuulama lé geutanyoe. Nyang geukheun ulama, ureueng yo keu Allah. Nyoe mak. Nyoe peunteng ureueng syiek lôn beubahgia. Itanyong lé ureueng tanyong ni. Kiban itanyong lé ureueng tanyong, peue buet aneuk manusia uroe nyoe ateueh rhueng donya nyoe? Jawaban hana laén, buet aneuk manusia nyoe uroe nyoe teungoh, yaitu ipeugöt jalan. Nyoe teungoh peugöt jalan mandum, teungoh peugöt jalan, hana laén buet. Nyang ujong jalan nyan dua boh pintoe. Saboh pintoe, pintoe syeuruga, saboh pintoe, pintoe nuraka. Apabila tapeubuet-buet uroe nyoe nyang maté tanyoe bak pintoe syeuruga, mustahil meubalek tanyoe lam nuraka. Apabila buet tapeubuet uroe nyoe maté tanyoe bak pintoe nuraka, mustahil meubalek lam syeuruga. Nyoe beuhati-hati. Salah saboh buet, nyang buet tapeugöt nyan teungoh meunuju pintoe syeuruga, Ali neukheun, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Di barangkasoe jipeubimbang droe ngon jimita ileumèe, jipeuhabéh umu bak mita ileumèe nyang beumanfaat untuk akhirat. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Ureueng teungoh mita ileumèe, deungoe beugöt mak, ngieng beugöt. Tanyoe tabeuet langkah demi langkah. Uroe Jumaat meuseubeut di meunasah, adakala uroe Sabtu, adakala uroe Minggu. Langkah demi langkah nyang tabeuet nyan hai ayah lôn. Langkah demi langkah nyang tabeuet nyan hai mak lôn. Langkah nyang tabeuet nyan hai pemuda-pemuda lôn. Langkah tanyoe nyan langkah menuju syeuruga. Nyoe beuneuteupeu Ali nyang peugah. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridahi ta'ala. Tanyoe tabeuet langkah tajak mita ileumèe agama Allah, nyan langkah menuju syeuruga. Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Di barangkasoe nyang bermaksud melakukan kemaksiatan, saboh nyang tanyoe tanggap uroe nyoe nyan hana dosa. Biarkan diri dalam bodoh, hana tamita ileumèe, nyan maksiat paleng rayeuk. Membiarkan diri dalam maksiat. Kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan hakikat droe tanyoe teungoh tatuntut nuraka dan azeub nyang sangat peudeh bak Allah. Teungku, lôn hana lôn kheun keu gob, di rumoh lôn duek keudroe lôn. Ilôn hana lôn jép arak, hana lôn pajoh suab, hana lôn piep sabu, sapeue tan di rumoh keudroe lôn. Tapi ileumèe agama hana, hana Teungku, lôn bangai. Nyan tabiarkan droe lam bangai, taduek di rumoh hana takheun keu gob, nyan teungoh tatuntut nuraka Allah. Beuneuteupeu syedara lôn, bodoh nyan ilmu hana teungoh tuntut nuraka. Meunyoe meunan beuhati-hati ngon bangai Teungku. Bèk neuanggab lé droeneuh, ureueng hana seumayang sagai desya rayeuk, ureueng hana puasa desya rayeuk, ureueng hana beu zakeuet desya rayeuk. Nyang lumboi sa rayeuk desya, ureueng han tém mita ileumèe. Tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu itu dosa yang sangat besar. Nyoe keuh nyang sayang Teungku Mi. Nyoe keuh nyang sayang. Sidroe uroe nyoe neumita, neumita, neumita peue, keupeue péng, meunyak na ngon taudép, meunyak na tabloe nyoe, tabloe jih, tabloe jih. Sapeue teuk Teungku meutuah, meunyak peureulèe seunang lam kubu, peureulèe seunang lam padang mahsyar, peureulèe seunang singoh meurumpok ngon Allah ateueh titi, mak meutuah nyang berbahagia, hana laén ileumèe ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Karena ilmu nyoe keuh nyang tukang buka hati geutanyoe. Dalam hadis nyang laén Rasulullah menyatakan, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Nyoe mak neupeugah lé Rasulullah, lazimkan atas kamu duduk di majelis ulama, pat mantong na gurèe-gurèe seumeubeuet, walid, abu seumeubeuet, ya ikot majelis taklim. Dan juga tadeungoe tutoe-tutoe para ulama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Karena bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeudeb até maté deungon ilmu. Dan juga neupeudeb sebagaimana neupeudeb bumoe maté ngon ie ujeuen. Tanoh ka khueng mak meutuwah, ka crah tanoh, naleueng ka maté. Geupeudeb lom bumoe maté nyoe lé Allah, yaitu deungon ujeuen. Geupeutreun ie ujeuen, tanoh rapat keumbali, naleueng udeb keumbali, bak-bak kayèe gèt keumbali. Geupeudeb bumoe lé Allah mak meutuwah nyang ka maté ngon ie ujeuen. Sebagaimana Allah neupeudeb bumoe maté ngon ie ujeuen, meunan kheueh neupeudeb até maté nyoe deungon ilmu. Maka jih lôn tuan peugah bunoe, ayah. Lôn malam nyoe lôn ba keunoe keu droeneuh mak ileumèe untuk meunyak teuhah pintoe até geutanyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Apabila pintoe até ka dibuka, maka keubajikan demi keubajikan tanyoe galak, keubajikan demi keubajikan tanyoe cintai, dan tapeujiôh buet-buet nyang mungkar karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Nyoe neumat beugöt. Rasulullah neupeugah, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an ataupun sami'an, wala takun rabi'an, fatahlak." Kheun Nabi, beujeuet gata hai umat lôn sibagai ureueng além, beujeuet seumeubeuet. Biet gata hana jeuet seumeubeuet, au muta'alliman, beujeuet keu ureueng jak beuet, mé kitab, lom kitab simak geubaca lé gurèe. Han jeuet cit ureueng simak kitab, jak mantong jak deungoe surah peue meunyoe tanyoe kheun di gampông. Kitab hana sapeue tan, taduek keudroe tadeungoe surah teungku peugah. Nyan lhèe boh keulompok nyoe keulompok bahagia. Wala takun rabi'an, bèk jeuet gata keulompok keupeuet. Peue keulompok keupeuet, fatahlak, kata Nabi. Hai, meunyoe Nabi ka geupeugah ceulaka, aci tunyok jaroe lam kawan tanyoe neujeuet peugah na jalan beubèk ceulaka. Aci sidroe. Nabi fatahlak tu, ceulaka. Seumeubeuet han jeuet, jak beuet han tem, deungoe beuet pih han. Nyoe keulompok keupeuet, fatahlak, ceulaka. Meunyoe Nabi teungku meutuwah ka geupeugah ceulaka, hana jalan teungku tamita bahagia. Bèk la'an Nabi peugah ceulaka, mak peugah ceulaka, ceulaka. Gurèe peugah ceulaka, ceulaka. Apalagi nyang peugah ceulaka Nabi, mak meutuwah berbahagia. Meunyoe meunan, jak mita ileumèe mak meutuwah. Na beuet ureueng inong mak inoe, ureueng inong tuha-tuha di gampông. Puro beuet. Ini hana puro. Oh, roh ni. Na ureueng meu di icong balèe nyan. Leubeh. Lé ureueng. Meulasah peue balèe beuet. Meulasah na, i balèe na. I balèe, balèe nyoe. Teuma meunyoe i balèe nyoe peuduek droe lé ureueng, pat geuduek teungku, ah? Jak beuet. Ah, lôn tanyong sikrek bak droeneuh. Ah, na sayang na keu lakoe neuh? Buka. Lakoe droeneuh na peurunoe droeneuh beuet. Bèk la'ai peurunoe droeneuh, droe meudoe hana turi reudôk, ya. Bokat. Meunyoe sayang keu lakoe neumi, mulai singoh droe-droe hana jak beuet, neujak beuet. Biet hana neujak beuet, nyan curak-curak lakoe neungieng siat nyan, nyan teuh lakoe droe, nyan calon-calon jipajoh lé apui mandum jumoh nyan. Nyan jumoh-jumoh jipajoh lé apui mandum, meunyoe droeneuh hana tem jak beuet. Pakon? Zalim. Mi beuh? Sayang keu lakoe. Ka lakoe ka taeu ka meunan kiban tapeugah teuma mi. Ha. Ka meunan droe kiban tapeugah teuma. Lakée doa bak Allah bagaih meuninggai bacut. Nyoe, ayo ka. Ho ayah-ayah lôn, lôn peugah nyoe kon keu beungéh ayah. Atai tanyoe dumpeue tatem peunoh keu lakoe, keu peurumoh dumpeue tabi. Peue lakée lé peurumoh tabloe, tapi sipu sagai han tatem peunoh ileumé agama. Hanjeuet lôn teungku, hanjeuet, wajéb yue jak peurumoh jak beuet. Meuhan han glah teungoh Allah teungoh tuan. Di donya nyoe hana idrop lé WH, tanyoe hana idrop lé polisi teuntara, tapi teungoh han glah teungku. Han glah. Ya, oleh karena demikian sama-sama tajak beuet di tanyoe ureueng nyoe. Karena pakon tuan peugah meunan umi, ujong tanyoe mandum maté mah. Mandum maté ujong. Teuma bèk neupike hana hayeue mak nanggroe lheueh maté tanyoe lam akhirat lam kubu cukôp ngeuri mak. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyét lam kubu peureuseh ureueng karam lam laôt. Peureulèe bantuan mak. Meunyo bisa meunolong geutanyoe. Ureueng karam lam laôt, Abu, mak. Ureueng ka meucapo-capo karam. Adak meujeuet, bèk laén, siôn ôk jeuet. Beuna geuteupat mumat, bèk binasa geuh. Nyan ban teungku ureueng karam lam laôt. Cukôp seungsara teungku. Buhuk meunan kheueh tanyoe lam kubu teungku, Nabi nyang peugah. Cukôp seungsara tanyoe lam kubu, Mi. Nyan tiep-tiep uroe bumoe ikheun teumpat kubu tanyoe, "Hai hamba, nyan makhluk Allah, taudeb ateueh rhueng lôn takhém-khém, nyoe singoh tawoe keunoe hana ngon teuh. Nyang gata ateueh rhueng donya takhém-khém na ngon, singoh tawoe keunoe hana ngon sidroe teuh." Tiep-tiep uroe marit, tiep-tiep uroe marit. Tanyoe ngon jén hana tadeungoe, binatang deungoe teungku. Tiep-tiep uroe kubu marit. Takhém-khém di ateueh rhueng lôn, singoh pih haklik lam rhueng lôn, lam pruet lôn. Uroe nyoe gata ateueh rhueng lôn na ngon ramé ngon nyang bantu, singoh inoe sidroe hana soe bantu. Tiep-tiep uroe jimarit lé kubu teungku meutuah. Mai tanyoe sagai hana takalon, hana tadeungoe teungku. Jén hana deungoe, malaikat nyan pura tanyoe hana, nyang deuh itu binatang-binatang. Manok ideungoe, leumo ideungoe tutoe nyan. Hadirin nyang lôn tuan muliakan, cukôp ngeuri mak lam kubu. Alheuh nyan Saidina Abu Bakar Siddiq neukheun, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureueng meuninggai lheueh tateumanoe mak meutuah, tapeukafan, taseumayang, tatanom, taba lam kubu. Hana peubeukalan amal nyang saleh, bila zadin. Seumayang hana beutôi, hana ileumé, dumpeue hana béreh. Faka'annama rakibal bahra bila safinah, peureuseh lagèe ureueng jimeurang laôt, hana bot, hana peurahô, hana kapai. Fayaghriqu gharqan, buhuk teunggelam. Jak u laôt Kuala Raja keudeh ujong blang. Neumeulangue laôt teungku meutuah ngon jaroe soh, neujak Malaysia keudeh. Nyan teungoh laôt droeneuh buhuk teunggelam, cukôp seungsara. Meunan geuumpamakan lé Saidina Abu Bakar, ureueng nyang lam kubu tanpa amal nyang soleh. Nyoe keuh jeuet mak uroe nyoe peureulèe that tanyoe bantuan ureueng laén watèe tanyoe ka maté. Nyang peurtama hana laén, doa aneuk nyang soleh. Aneuk nyang leubeh lam agama, mak. Nyoe nyang tapeureulèe uroe nyoe, mak. Ureueng laén mak meutuah ék uroe neujoh jak saweue siat nyan hana lé mi. Bèk ilèe lôn peugah ureueng laén, droeneuh uroe nyoe. Nyoe nyang ka tuha-tuha bacut, mak ngon ayah ka geuwoe bak Allah. Geukeubah tanoh blang luwah, geukeubah lampôh luwah. Padub droe na aneuk uroe nyoe di gampông nyoe, di Peuradén nyoe. Óh watèe panen padé, meurumpok padé nam gunca. Hasé tanoh geukeubah lé ayah. Padub droe aneuk nyang na, icok dua naléh keu mak, icok dua naléh keu ayah, saboh eumpang sapo. Ikheun bak gurèe disinoe, "Teungku, nyoe pat seudeukah lôn dua boh eumpang, saboh eumpang keu mak beutrok pahala, saboh eumpang keu ayah." Nyan tanoh geukeubah lé ayah lôn, tanoh geukeubah lé mak. Lôn hana payah useuha lé, tinggai lôn pula padé, lôn cok hasé sagai. Ayah hék that jameun. Kadang-kadang ayah lôn lam kubu paki lé teungku. Kadang-kadang ka jeuet meunyoe ayah lôn gèt ka jeuet teungku. Tapi meunyoe ayah lôn meudosa ngon Allah, paki ayah lôn. Bèk lôn mantong pajoh ngon aneuk peurumoh lôn, bah geurasakan nikmat lam kubu lé ayah, meunyo gadôh azeub bak Allah. Padub droe aneuk na, Padub droe-droe droeneuh uroe nyoe nyang teuingat keu ayah nyang ka maté, teuingat keu ayah nyang ka woe bak Allah, neumeuseudeukah hareuta nyang geukeubah lé awaknyan. Kon hana, Teungku. Padub droe aneuk na, Teungku? Hana, Umi. Hana tanya. Geutanyoe lagèe aneuk nyoe peugah meunoe. Malam Jumaat ulama peugah, jiwoe arwah u rumoh tangga, jak saweue aneuk nyang na geukeubah, lakèe seudeukah meusigrak doa. Roh ureueng syik geutanyoe teuteuntang ngon pintoe geudong meutuah kureuteh lagèe ureueng jak mita deurma, jak mita seudeukah. Geupreh seudeukah bak aneuk nyang baca Yasin, nyang meuseudeukah keu aneuk yatim, jilid pahala keu ureueng syik. Nyang malam Jumat nyoe geupreh mak. Teuma padum droe ureueng nyang na peuraden nyoe tiep-tiep malam Jumat baca Yasin, jilid pahala keu ureueng syik. Meunyoe ureueng syik tanyoe göt, Teungku, ka jeuet ureueng syik lôn bahagia. Kadang-kadang ureueng syik tanyoe watèe donya ureueng jih gadôh geujak u glé, gadôh geujak u blang, geuseumayang han geubeuet tan sapeue han. Paki gobnyan lam kubu, Teungku meutuah. Oleh karena demikian, mak ayah berbahagia, tapeureulèe that aneuk nyang soleh, mak. Nyang sabe-sabe teuingat keu ureueng syik jih, mak. Tiep-tiep saát teuingat keu ureueng syik, na raseuki geubri lé Allah, ibloe seumén padum boh sak, ijak bak teungku ikheun, "Teungku, nyoe pat seumén dua boh sak, beutrok pahala keu mak ngon keu yah lôn." Aneuk-aneuk yatim na i gampông hana pri jak jok seudeukah, neuk, nyoe pat seudeukah 50 ribèe, beutrok pahala keu pak nèk ngon keu mami neuk. Nyoe aneuk nyang soleh, mak. Alèh nyan tiep-tiep malam Jumat mak meutuah ibaca Yasin, deuh mantong wajah ayah, deuh mantong wajah mak ai, seolah-olah mak nyan deuh mak meutuah. Hai tabalah jasa ureueng syik, geupeulahé tanyoe mak meutuah antara udép dan maté. Hana lom putôh hubungan ureueng syik ngon geutanyoe, walau alam ka meulaén, ureueng syik lôn berbahagia. Nyoe keuh disinoe mak peureulèe aneuk nyang soleh mak meutuah. Han lahé aneuk saleh meunyoe kon bak dayah, han lahé aneuk saleh meunyoe kon bak majelis-majelis ilmu lagèe bak balèe-balèe beuet nyan, Teungku meutuah berbahagia. Nyoe wasilah perantara. Gurèe geutanyoe lheueh geupeubeuet aneuk geutanyoe inoe alèh ba, geupeucok ayah seumayang, geupeuturi Allah. Lheueh nyan geupeunoh air mata takrib. Meunyak itu'oh watèe trok u dayah han lé meujamé, Teungku meutuah. Nyoe teumpat nyoe nyang tapeureulèe umi, nyoe ya aneuk, keupeue teuma aneuk 10 boh, watèe meuninggai tanyoe icok hareuta tanyoe sagai. I donya tanyoe cula calon, malam takeureuja jameun, Teungku meutuah, beungoh suboh gohlom ikeuwuek manok, ikeuwuek asèe ka tapeudong. Tajak u glé, tapeugleh-gleh, tapeugleh nyoe meunyak na hareuta, Teungku. Begitu maté, Teungku meutuah, icok-cok mantong, icok-cok mantong. Doa! Maté mai han takirém sigoe, Teungku. Nyan aneuk neujak banggakan uroe nyoe, neujak keubah hareuta hai aneuk mita keu jih, mangat mantong. Droeneuh geucok lé Allah Taala itu. Peureulèe that aneuk nyang soleh mak, aneuk nyang leubeh nyang kirém doa mak meutuah. Nyoe peunteng. Ho abu-abu lôn, neumeulakèe doa bak Allah, ho teuh na aneuk. Ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah aneuk lôn ka hana lé meudua boh, limong, neubri keu aneuk nyang soleh ya Allah. Neubri aneuk lôn, ya Allah, ka hana lé saboh, bri keu aneuk nyang soleh, ya Allah. Nyang peuleupi kubu lôn, ya Allah. Nyang peuseunang lôn lam kubu, ya Allah. Neubri saboh aneuk lôn, ya Allah. Beurôh bak jalan agama Droe, ya Allah. Meunyoe aneuk tukang peujrat tanyoe lam kubu, dum. Nyoe nyang peuseunang tanyoe watèe tawoe bak Allah. Nyoe nyang tapeureulèe, umi. Ngieng uroe nyoe, Teungku, kadang-kadang na ureueng, Teungku, sithon sigoe han geuteupeue khanduri tiyah. Ka hanjeuet droe geuh sithon sigoe geujak eu ureueng dayah meu-30 droe geuh khanduri geuh sie kaméng meusaboh, ataupun manok meulimong neuk gobnyan meunyoe na péng. Padub droe na ureueng? Kon hana, padub droe. Dum padahai hareuta geukeubah lé yah. Geubloe moto uroe nyoe geuék geupeurumoh geuseunang-seunang ngon aneuk, yah lheueh pakriban lam kubu hom bidéh. Untông hana geuteubiet geukheun sagai, tang meunyoe geuteubiet geukheun, Teungku meutuah, inan jeuet meuninggai teuh. Tapi seungsara, cukup seungsara, Teungku. Karena al-qabru imma raudhatun min riyadhil jinan au hufratun min hufarin niran. Kubu, Teungku meutuah, geujeuet dua boh, ya. Boleh jadi jeuet keu keubon syeuruga meunyoe tanyoe taat, boleh jadi jeuet keu lubang nuraka meunyoe tanyoe maksiet. Tapi meunyoe na aneuk nyang saleh, malam Jumat jicok Quran, jirôh ie mata, jibeuh watèe siat. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Meudoa bak Allah, "Ya Rabbi, ya Maulana, Yasin lôn baca nyoe, meunyoe ureuëng syiek lôn gét, ya Allah, neutamah, ya Allah, beumeutamah gét, ya Allah. Meunyoe ureuëng syiek lôn lam iéleumé lôn hana gét, ya Allah. I donya ureuëng syiek lôn gadoh lam maksiet, ya Allah, hingga jeuet keu azeub ureuëng syiek lôn lam kubu, ya Allah, neubri deungon beureukat Yasin nyoe neupinah azeub nyan, ya Allah. Dibaca Yasin, mak. Malaikat deungon geunsok geukheun lé Allah Taala, malaikat lôn piôh, i aneuk ikirém doa. Doa aneuk mustajab, Teungku. Hana hijab bak Allah. Geuteurimong lé Allah doa aneuk. Nyoe nyang tapeureulée, Teungku. Hana laén nyang bantu teuh. Beuneupatéh ayah lôn hana laén, ayah. Ayah peugah sigoe bak droen, hana laén nyang bantu ayah. Hana, ayah. Hareuta teuh le that, hana, ayah. Nyang tameuseudeukah beu nyang keunyan ngon teusagai. Tapi meunyoe takeubah aneuk nyang muphom agama, ureuëng syiek lôn beuyakin, sabe kirém doa. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Nyan malam Jumat, Abu. Nyang keujeuet, Abu, lakée doa bak Allah, neurok ie mata sabe. Nyang peurtama, tameulakée doa keudroe teuh beugeubuka pintoe até lé Allah. Nyang keudua, keu peurumoh beugeubuka pintoe até lé Allah. Nyang keulhée keupada aneuk, ya Rabbi, ya Maulana, neubri ya Allah neubuka pintoe até keupada aneuk lôn beuitem nyang mita iéleumé agama droen, ya Allah. Beujeuet keu saboh aneuk nyang saleh nyang seulalu jirok ie mata keu doa keu lôn dikala lôn woe lôn hadap droen, ya Allah. Nyoe ayah-ayah lôn nyang beubahgia. Bék rugoe cula-calo mak tabi makanan, tapi hana manfaat, bék ôk geutanyoe woe bak Allah. Ibaca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Ibaca Quran, lala ruweueng-ruweueng lé mata. Deuh wajah ayah sang-sang reuh-reuh 'oh geumita raseuki ureuëng jih. Deuh sang jaroe mak teungoh geubi bu keu jih. Deuh sang jaroe mak teungoh geupeuluk aneuk nyan mak meutuwah. Sang-sang teurasa deuh wajah ayah, deuh wajah mak. Nyoe mak aneuk nyang soleh. Ie mata jiro ureuëng syiek lôn beubahgia. Cukôp seunang tanyoe udeb lam kubu meunyoe na takeubah aneuk nyang soleh, aneuk nyang leubeh lam agama. Meunyoe hana nyan mak hana neungieng droe-droe uroe nyoe, kadang-kadang simalam sigoe lheueh seumayang, hana le laén hana tabaca Quran, kulhu meusiplôh goe takasat pahala beutrok keurusi, nyan pitan ureuëng syiek lôn. Oleh karena demikian, lôn mohon bak ayah-ayah lôn, ayah sigoe teuk lôn mohon, hana soe bantu tanyoe ayah. Hana soe bantu tanyoe ayah. Bit lôn peugah ayah, hana soe bantu ayah. Meunyoe meunan, lheueh amal saleh nyang taba beu, aneuk nyang takeubah uroe nyoe. Bék la'an mak meutuwah até maté, i donya kon ka seunang meunyoe na aneuk nyang saleh. Iwoe mak meutuwah bak beuet malam-malam puasa tayue dai um sigoe-goe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hana meunan ie mata ru, Abu. Bit, Abu. Hana meunan ie mata ru, ya Allah, aneuk lôn tapi hana takheun. Takheun ka beutôi seumayang. Latih, ya Allah, aneuk lôn. Ya Allah, aneuk lôn. Bangga lôn. Kadang-kadang gohlom jeuet dai meumiwoe, jipimpin mak meutuwah, leubeh-leubeh kadang-kadang tanyoe teupek mata, jih nyang ikri baca doa. Allahu Akbar. Lheueh Fatihah, dikeubi phon. Allahu Akbar. Seulaweuet dikeubi keudua. Allahu Akbar. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha wa aghsilha bil ma'i wal thalji wal barad. ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من دارها، وأهلا خيرا من أهلها، وزوجا خيرا من زوجها، وقها فتنة القبر وعذاب النار. Ni, ngon ie mata iroe mak doa aneuk mak meutuwah, insya Allah neukabulkan doa aneuk. Jeuet keu penghapus azeub bagi geutanyoe mak meutuwah berbahagia. Mi, beuneupatéh ka lôn peugah nyoe mak. Lheueh ibaca Yasin hai mak meutuwah, hana óh nan mantong idong jaroe baca doa kursi di. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dengan berakhirnya doa aneuk nyang soleh, berakhirlah acara geutanyoe bak malam berbahagia nyoe. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah, karena kondisi lôn tuan leulah mi, nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Kreueh tutoe lôn tuan hana reuncana neuduek droeneuh mak, tapi tameulakèe doa bak Allah, keikhlasan até geutanyoe. Bèk ré roh geutanyoe lam salah. Walaupun brôk beureukat, akhé udép di ueh teuk beulam ridha dan kasih sayang Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.